Зударий, аьлла хьажас, Дала къинхетам бойла цунна. Зударий къонахий буй, царал тоьшаш бу шен, аьлла. Аллаху акбар. ХӀун маьӀна ду техьа цуьнан? ТӀаккха цхьаммо аьлла: «Хьажа, зударий къонахал тоьшаш бу бохург шариӀатца догӀуш ма дац», аьлла. ТӀаккха хьажас жоп ло царна. Деха жоп ду иза. Чулацам хӀун бу аьлча, дика зуда, аьлла цо. Дика зуда. И муха тоьшаш ю къонахчул, Делан Элчано боху. И хьадис дийцина имам Хьакима шен Мустадрак бохучу жайна чохь. И воцчо а дийцина и, ладогӀалахь. Анаса дийцина хьадис ду и. «من رزقه الله امرأة صالحة», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала шена дика зуда елла къонах вуй, боху. Дала шена дика зуда нисйина волу къонах вуй, боху. «فقد أعانه», Дала цунна гӀо дина, боху, «على شطر دينه», цуьнан ах дин тӀехь Дала цунна гӀо дина, боху. Аллаху акбар. Нагахь санна хьан хӀусамнана дика елахь, хьоьгахь уже ах дин ду, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьан цӀийнан да дика валахь, хьан зудчуьнгахь ах дин ду аьлла деана цхьа хьадис дац, цхьа хӀума дац. Оцу меттехь туьйла-кх зуда къонахчул. Дика зудчо цӀийнан де, шен цӀийнан де дика зуда юй, цо шен цӀийнан де ах дин кхочушдо-кх. Дика хьан зуда елахь, Дала боху, аьлла хьадуьйцу-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан ах дин дац уже нормально ду, дисинчун айхьа гӀайгӀа бийр бу ахь, айхьа лардийр ду ахь, боху. Ойла ца бел.